Meanwhile, Indonesian Vice President Kiai Haji Ma'ruf Amin inaugurated Agri-Edu-Tourism Guler Farm Nature in Kandawati Village in Tangerang, Banten on Wednesday. The inauguration was marked by the signing of certificates and inscriptions by Indonesia Vice President Ma'ruf Amin, that accompanied by Minister of Agriculture Syahrul Yassin Limpo as the initiator. Ma'ruf appreciated the idea to turn this 3-hectare rice field into a popular tourist spot that offers beautiful view of the rice field, and it has digital farming system pilot as well as greenhouse that offers education for the communities. In addition, this area has an Instagrammable photo spots, restaurants, coffee shops, prayer rooms, and large parking area. Guler Farm Nature is a showcase to be used for learning about technology, innovation, and management of agricultural business. Kita punya sebuah karena itu yang kita harus perbanyak eksploitasi tenaga kerjanya, sistemnya, kemudian mekaniknya, supaya dilakukan modernisasi sehingga hasilnya itu bisa lebih besar dari yang ada dan melibatkan masyarakat. Dengan perintah Bapak Presiden, dengan kerjasama dengan beberapa pesantren yang ada, dan ini menjadi induk-induk percontohan yang kita coba lakukan. Tentu di semua tempat diharapkan bisa mencontoh agri wisata yang seperti ini. Jadi bukan cuma agri, tetapi sekaligus edukasi bagaimana menanam dan melihat pertanaman yang ada dan potensi yang kita miliki. Nah, itu salah satu menjadi basis untuk penguatan pemberdayaan ekonomi pesantren juga ya. Karena pesantren ini kan dalam nantinya pengembangan sarana pendidikannya.